N'icubahiro umutambukanyi wa nyen'icubahiro mukuru w'igihugu cacu ahejeje kuganuka avuye mu gihugu ca Tanzania i Dar es Salaam, aho yari yitavye inama igira 11 yahuza ibihugu vya Afrika hamwe na Aziya. Iyo nama ikaba itunganywa n'ishirahamwe Merck Foundation. Iyo nama rero ikaba yari yitabwe, yatewe iteka na nyen'icubahiro umukuru w'igihugu ca Tanzania, nyen'icubahiro Samia Suluhu Hassan, aho mu ijambo ryiwe ubwa mbere na mbere yakeje abatandukanye b'abakuru b'ibihugu bitavye iyo nama, akaba yarabashimiye ku bikorwa bariko bararangurira ibihugu vyabo, cane cane ko usanga hanini bakora ibikorwa biteza imbere abenegihugu. Akaba rero yabasavye kubandanya bakora ivyo bikorwa neza, hanyuma kandi bagashigikira n'abashingantahe babo aribo bakuru b'ibihugu kugira ngo bashobore kubandanya bateza imbere ibihugu vyabo. Iyo nama rero kabaye akaryo ko kurabira hamwe nk'abatandukanye b'abakuru b'ibihugu aho bagejeje gushira mu ngiro imigambi basanzwe bakora bafashijwe n'ishirahamwe Merck Foundation. Muri ivyo rero na hano mu Burundi, nk'uko umutambukanyi wa nyen'icubahiro umukuru w'igihugu yabivuze, yarashimye Merck Foundation, aho mu gukorana kwa Merck Foundation hamwe na Fondation Bonne Action Mugiraneza, ishirahamwe risanzwe rirongowe na nyen'icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, hamaze kurangurwa ibikorwa bitari bike. Muri ivyo bikorwa rero, igikorwa kimwe muri vyinshi bimaze kurangurwa harimwo ishigwaho rya ca kigo gisanzwe gifasha imiryango itashoboye kuronka abana kugira ngo ishobore kuronka abana. Ico kigo kikaba cuguruwe mu mwaka w'2023, aho ndetse n'uburongoye iryo shirahamwe Merck Foundation, Dr Rasha Kelej, yari yashitse hano mu Burundi. Muri iki gihe rero abana batatu bakaba bamaze kuvuka biciye muri ubwo buryo bwo gufasha abakenyezi batararonka abana cyangwa imiryango itararonka abana kugira ngo bashobore kwibaruka. Ikindi yashikirije nuko ishirahamwe Merck Foundation ribandanya gushigikira abarundi, na cane cane nk'abaganga baja kwiga hanze, kugira ngo babandanye gukarihirizwa ubwenge. Hariho abaja kwiga bijanye no kuvura indwara za kansere, bijanye no gufasha imiryango itararonka abana kugira ngo bashobore kwibaruka, eka ndetse n'ibindi bisata bitandukanye. Ikindi naco nuko Merck Foundation, biciye mu ishirahamwe Fondation Bonne Action Mugiraneza, babandanya gufasha cane cane abigeme bafise amikoro make kugira ngo bashobore kuja kwiga canke kwigira ngaha. Ndetse hanyuma muri iki gihe abigeme bashika kuri 40 bakaba bariko barafashwa na Merck Foundation mu kwiga neza kandi kugira ngo bazoshike kure. Murumva rero ko ibikorwa basanzwe bakorana atari bike. Ico novuga nuko muri rusangi rwabaye urugendo ngirakamaro, kuko kabaye ndetse n'akaryo umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ko guhura n'abandi batambukanyi b'abakuru b'ibihugu, baganira ku bikorwa basanzwe barangura, eka ndetse mu kubandanya batsimbataza ubucuti no gukorera hamwe mu bisanzwe bibaranga.